العديد منذ طفولته، ومنها أنه عندما كان طفلا رضيعا كان يأخذ اللبن من يد أمه رضي الله عنها حتى قدم شهر رمضان المبارك. عندما دخل شهر رمضان بدأ السيد الشيخ الولي عبد القادر الجيلاني قدس الله سره يأخذ ثدي أمه قبل الإمساك، ولا يأخذ ثديها إلا عند أذان المغرب. Jadi Abu Qadir Jailani itu ketika kecil beliau itu tidak menyusu. Jadi seperti dalam keadaan puasa tidak menyusu dari waktu imsak sampai adzan maghrib. وظنت والدته أن بهم علة أن هذا الولد لا يأكل في النهار، فذهبت به إلى الطبيب وتسأله. الطبيب يرى في هذا الولد ما شاء الله صحة جيدة وهو في نوم في النهار، ولكن لا يأكل ثدي أمه إلا من أذان الفجر وبعد أذان المغرب. Bahkan ibunya sendiri sampai menyatakan apakah anak ini sakit, dibawa ke dokter apakah anak ini sakit karena tidak mau makan di skala siang hari. Tapi dokter menyatakan anak ini dalam keadaan sehat, tidurnya pun enak, bahkan tidak mau makan atau tidak mau menyusu pada ibunya mulai dari adzan fajr sampai maghrib. فقالوا لأمه العلماء في ذاك الحين هذا البشارة التي نبأ بها سيدنا الخضر عليه السلام، وهذا في الصوم، فكان يصوم رضي الله عنه من طفولته، حيث أن أحد الأيام غم الهلال على الأمة في ذلك الوقت، لأنه كما معلومكم أن الإفطار والإمساك يكون على رؤية الهلال، فإذا كان الهلال لم يرى فيتم العدة 30 يوما. فجاء الناس إلى أم عبد القادر وسألوها هل أخذ ثديك السيد القادر اليوم؟ فقالت لا. فقالوا إذن يتم الصيام إلى 30 يوما ببركة سيدنا عبد القادر الجيلاني، وهو لم يأخذ ثدي أمه لأنه هذا اليوم كان رمضان. Jadi Abu Qadir Jailani adalah mengikuti daripada kakek beliau Nabi Khidir alaihissalam. Jadi ketika ditanyakan kenapa tidak mau makan, tidak mau minum, bahkan beliau menyampaikan dia akan mengikuti sampai 30 hari untuk tidak makan, yaitu sampai menjelang Id. Jadi karena bertahannya sampai 30 hari itulah yang menjadi kemuliaannya. والقصة التي عندما أصبح من العمر 6 سنوات كان ليلة اليوم الوقوف في عرفة، فسيدنا عبد القادر الجيلاني في ذلك الوقت صعد إلى سطح البيت فرأى الناس في عرفات، كشف الله عن بصره فرأى الناس في عرفات وهم يلبون الله ويدعون الله في عرفات، هذا قبل عيد الأضحى بيوم. فتعجب لهذا الأمر وأخفى بذلك عن أمه ولم يخبر أحد. Jadi ketika beliau berumur 6 tahun, beliau naik ke atas rumahnya dan melihat para orang-orang muslim itu berada di Arafah, yaitu pada hari Arafah. Dia mengatakan apa yang dilakukan orang-orang itu, kecuali meminta ampunan dari Allah, memohon mendekatkan diri kepada Allah, yaitu dengan berkumpulnya di Arafah. وفي الصباح الباكر قبل صلاة العيد يخرج الكبار والأولاد كلهم إلى صلاة العيد. ومعلوم أن في يوم الأضحى هناك يقدم القربان والأضحية في هذا اليوم المبارك قربة إلى الله سبحانه وتعالى وسنة عن رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. خرج الأولاد وكانت البقر موجودة في
ضواحي القرية. فبدأ الأولاد يلعبون، هم صحابة مع الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، فبدأوا يلعبون، كان هناك بقرة فبدأوا يضربونها بالحجارة وهي تجري أمامهم، فتخلف الأولاد وبقي عبد القادر وحيدا وهو يضرب تلك البقرة بالحصى، وإذا البقرة تلتفت إليه وتقول له في لسان فصيح: أنطقها الله الذي أنطق كل شيء، وإنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وقالت: يا عبد القادر أنت ما خلقت لأجل هذا، إنما خلقت لتعبد الله وحده. Jadi ketika menjelang hari raya itu belum keluar ke dalam satu, dilihat orang-orang yang besar, orang kecil itu semua berkumpul melihat, dan ada salah satu kelompok anak-anak itu yang melihat kepada kalangan besar ada seekor sapi itu dilempar, sehingga Syekh Abdul Qadir Jailani itu mencari anak-anak tersebut untuk membukakan ikatan daripada sapi itu, sehingga sapi itu dikurbankan, al-baqarah tadi dikurbankan untuk kepada Allah dan sebagai sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ثم كان الشيخ القادر والأولاد يلعبون ويضربون البقر. ترجمت هذا؟ Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani menyatakan kepada anak tersebut dan kepada orang tuanya bahwa ini adalah الأولاد كانوا يلعبون والبقرة أمامهم ويضربونها بالحصى. Jadi dia menyampaikan bahwa ini dipermainkan, artinya sapi itu dipermainkan, sehingga dia mencari orang tua si anak tersebut bahwa bakar al-abud حصى البحصى هذا الحصى dilempar dengan batu kerikil. فتخلف الأولاد كلهم إلا عبد القادر، كل الأولاد يرجعون يتوقفون عن ضرب البقرة إلا عبد القادر يتابع والبقرة تمشي أمامه. Setelah itu anak-anak itu kembali ke rumahnya kecuali Syekh Abdul Qadir Jailani, dan beliau melepaskan sapi itu sehingga berjalan di depannya. فالتفتت إليه البقرة وقالت له: يا عبد القادر أنت ما خلقت لأجل هذا، إنما خلقت لتعبد الله وحده. Sehingga sapi itu berkata: ya Syekh Abdul Qadir Jailani, sesungguhnya engkaulah, bukan engkaulah yang menciptakan aku, tapi aku diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. فعندما سمع من البقرة هذا الكلام وقع على ركبتيه على الأرض من شدة الفزع. Jadi ketika beliau mendengar sapi itu berkata, beliau merasa takut sehingga lututnya pun terasa bergetar dan وبدأ يرتجف ويرتعش. Jadi seakan-akan meriang. ثم استطاع أن ينهض ويقف على رجليه. Kemudian dia tidak mampu berdiri sebagaimana mestinya. وذهب يركض إلى أمه إلى البيت. Kemudian dia datang berlari mencari ibunya di rumahnya. فرأته أمه في ذلك الحال والعرق يتصبب منه ويرجف وكأنه فيه حمى. Ibunya merasa kaget melihat keringat bercucuran pada dari saya, dan dia dalam keadaan meriang, sehingga فأخبرها سيدنا عبد القادر الجيلاني ما حصل معه في الأمس عندما رأى الناس في عرفات يطوفون ويلبون ويعبدون الله ويدعون الله سبحانه وتعالى. Jadi beliau menyampaikan bahwa kemarin dia melihat orang-orang yang dia dari atas rumahnya melihat orang-orang di padang Arafah itu dalam keadaan beribadah kepada Allah dan mencari ridho Allah di hari Arafah. وقال لها ما حصل معه في حادثة البقرة. Tapi dia tidak dapat mencari satu sapi. وقالت وأخذته وضمته إلى صدرها حتى اهتدأ حتى هدأ وبرد وبدأت تكلمه. Sehingga
orang tuanya menenangkannya sehingga dia dapat berbicara dengan hatinya, dengan dadanya yang bersih, juga menyampaikan apa-apa yang disampaikan. ثم قال لها يا أماه إني أطلب منك أن تعتقيني في سبيل الله. Kemudian beliau menyatakan, "Hai ibuku, sesungguhnya aku diciptakan ini dari hatiku untuk menjadi orang yang fi sabilillah." فتذكرت الأم الرؤيا التي رأتها وما أخبرها بها سيدنا الخضر عليه الصلاة والسلام في الرؤيا. Kemudian orang tuanya menyampaikan bahwa dia dapat melihat pada Nabi Khidir alaihissalam. وقالت له يا ولدي إن لك شأن عظيم وإني سأعطيك في سبيل الله وربما لن أراك إلى يوم القيامة. Jadi orang tuanya menyampaikan, "Hai anakku, sesungguhnya ini adalah peristiwa yang besar sehingga aku tidak dapat melihatmu kecuali di hari kiamat." فجاءت إليه وأعطته بعض من الزاد والطعام والأمتعة وهيأت له أسباب السفر. Kemudian dia tidak dapat merasakan bagaimana imannya, suatu makanan, azad. الزاد يعني المتاع، الماء، الطعام، Jadi الثياب. makanan dan minuman. وأعطته 10 دنانير من الذهب. Dan itu lebih dari 10 dinar emas. ووضعتهم في جيبه من الداخل في داخل قميصه حتى لا يفقدها. Kemudian dia melihat di dalam bajunya, di kantong bajunya, tidak dapat. ثم أغلقت الجيب بإحكام حتى لا يقع الدراهم ولا أحد يراها إذا أحد أراد أن يأخذ هذه الدراهم. Sehingga dia tidak mau menerima, sehingga kantongnya itu dijahit sehingga orang-orang tidak dapat memasukkan satu benda atau memberikan uang atau memberikan apa padanya. ثم قالت له يا ولدي أوصيك بتقوى الله عز وجل وأن لا تكذب أبدا. Dan mereka berkata, "Hai anakku, sesungguhnya engkau adalah أوصيك بتقوى الله hidup dalam ketakwaan kepada Allah, وأوصيك بأن لا تكون من الكاذبين." dan hidup dalam keadaan tidak pernah berbohong. فقال نعم أماه. Kemudian dia berkata, "Ya, wahai ibuku." ثم Kemudian ودع أمه berdoa ibunya, ودع goodbye السلام عليكم. menyampaikan goodbye. نعم. وقال أنا سأبحث عن مكان أدرس وأطلب فيه العلم. Jadi beliau menyampaikan selamat tinggal kepada ibunya untuk berjalan mencari ilmu. ثم ذهب وانطلق وهو يبحث عن قافلة تذهب إلى بغداد. Kemudian beliau pergi ke satu tempat yaitu Baghdad. فوجد قافلة والتحق بهم وهو ابن 6 سنوات. Kemudian di sana ada seorang kafilah yaitu penanggung jawab, itu dia masih berumur 6 tahun. ثم انطلقت القافلة وسارت بعون الله تعالى حتى جاء في الطريق منتصف الليل. Kemudian dia berlari meninggalkan ibunya sampai ke suatu jalan hingga suatu malam. وفي الطريق وفي الليل يخرج عليهم لصوصا. Kemudian keluar daripadanya, yaitu pada suatu jalan dan suatu malam itu keluar daripadanya لصوص حرامي علي بابا. semacam apa namanya, pembegal. لصوص هذا ينتظر ده ياخذ فلوس. Pembegal. فهذا اللصوص يقطع الطريق على القافلة ويأخذ كل شيء موجود في القافلة. Jadi ketika ditanyakan
pembegal itu menanyakan apa yang dibawa, dia menyatakan bahwa segala apa yang kau cari itu ada padanya. وهذا اللصوص هم كسر جنود ولديهم رئيس اللصوص ولديه أعوان. هذه الأعوان هم يذهبون ويقاتلون ويأخذون ويأتون بكل الغنيمة إلى سيدهم. Kemudian pemimpin begal tersebut mengambil dari segala sesuatunya untuk diberikan kepada. يأخذون كل الأموال والأغراض والأمتعة ويضعونها أمام سيدهم. Kemudian dia mengambil seluruhnya dari orang-orang tersebut untuk diberikan kepadanya. وجاءوا إلى رئيسهم وإلى سيدهم ومعهم كل القافلة ومعهم أيضا هذا الغلام الذي اسمه عبد القادر. Kemudian dia mengumpulkan pada kabilah tersebut, dan pemimpin tersebut menyatakan bahwa ini adalah yang bernama Abdul Qadir. ثم قالوا له يا غلام هل معك شيء؟ قال نعم معي 10 دنانير. ترجم لأنه هذا لازم كلمة أنتم. Kemudian dia menyatakan, hei anak-anak, apa yang ada dalam dirimu? Dikatakan apapun yang kau cari selalu ada di dalam. قال يا ولد يا غلام أتسخر منا؟ Katakan hei anak-anak, bahwa apa yang dapat aku ambil darimu? قال لا أسخر منكم ولا أستهزئ بكم وهذا يوجد معي 10 دنانير. Dia menyatakan tidak ada apa-apa yang dapat engkau ambil dariku, karena ini semua sudah menjadi ada pemilik di sini. Satu kali awal soal قال له معي 10 دنانير. Dua kali قال معي 10 دنانير. Tiga kali قال معي 10 دنانير. فقالوا نحملك إلى الرئيس. Ketika ditanyakan pertama apa yang dimiliki, jika tidak dapat, yang kedua juga ditanyakan demikian jawabannya, yang ketiga juga demikian jawabannya, sehingga anak tersebut dibawa kepada pimpinannya. فأخذوه إلى رئيسهم وقالوا له يا زعيم أو يا رئيس لقد وجدنا هذا الغلام ونظنه أنه مجنون. Sehingga pembegal tadi menyatakan kepada pemimpinnya, wahai pemimpin, sesungguhnya anak ini dalam keadaan gila. وقال wahai غلام ما معك؟ Ditanyakan, hai anak-anak, siapa denganmu? قال معي 10 دنانير من الذهب. Dia menyatakan bahwa di dalam diriku ada emas. قال يا غلام أنت تقول لديك 10 دنانير أين هذه الدنانير؟ Hai anak-anak, engkau mengatakan dalam dirimu ada, di mana dia? فقال إنها موجودة هنا. Sehingga dikatakan ini dia ada di kantongku, dengan menunjukkan dari kantongnya. وهي محكمة ومخيطة وخيط لا يستطيع أحد يراها. Sehingga bagaimana aku bisa buka sedangkan kau jahit, dalam keadaan terjahit, jadi tidak akan bisa dibuka. فتعجب هذا الزعيم كثير. قال يا غلام أنت لماذا تخبرنا عن مكان النقود ونحن لو نأخذ كل الثياب لا نجد النقود، لماذا أنت تقول أن معك نقود؟ Bagaimana aku bisa mengambil uangmu sedangkan kau jahit dalam keadaan itu, tapi engkau menyatakan bahwa uang ada dalam dirimu. فقال سيدنا عبد القادر الجيلاني قدس الله سره لقد أوصتني أمي بأن لا أكذب. Berkata Syekh Abdul Qadir Jailani, sesungguhnya aku tidak pernah berkata وصيت من أمي dari ibuku أن لا أكذب tidak pernah berbohong. وإني أخاف أن أنقض عهد الله مع والدتي. Dan sesungguhnya aku sangat takut kepada Allah dan kedua orang tua. فنظر إليه زعيم العصابة والحرامي وبدأ يبكي. Kemudian para pembegal tersebut merasa takut dan menangis. فقال له يا غلام أنت تخاف أن تنقض العهد مع أمك ونحن في كل يوم معصية ولا نخاف أن ننقض العهد مع الله. Hai anak-anak, padahal engkau selalu merasa takut pada kedua orang tuamu, sedangkan aku selalu berbuat maksiat kepada Allah dan tidak punya rasa takut sedikit pun. فقال
والله يا غلام إننا تبنا على يديك، وبعد هذا اليوم إن شاء الله لن نقطع طريق أمام أحد، وسوف نعمل حتى نأخذ أمالنا حلالا زلالا بإذن الله سبحانه وتعالى. Aku bersumpah wahai anak-anak bahwa aku tidak akan melakukan lagi, selalu memberikan keamanan pada jalan ini dan tidak akan mencari sesuatu yang kecuali yang halal dan thayyib. وهذا هنا توقف قليلا، أنهم الأولياء والصالحين والأنبياء هم يعلموننا كيف تكون الحياة مع بعضنا البعض. Sehingga para pembegal menyatakan bagaimana aku punya rasa cinta kepadamu, saling mengasihi pada dirimu. وهذه وصية إلى كل الناس، إلى كل مسلم. Ini adalah wasiat untuk setiap muslim, أن لا يكون التعامل إلا بالصدق. kamu jangan melakukan sesuatu kecuali dengan kebenaran. وكما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: Dan kemudian Rasulullah SAW berkata, وما زال الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا. jadi tidak akan mendapat berkah seorang anak kecuali di antara Rasulullah kecuali dengan ungkapan yang benar. وأيضا درس وتعليم لنا كيف نتعامل بالتجارة مع بعضنا البعض. Kemudian di antara kita sekarang bagaimana caranya kita melaksanakan itu, mengamalkan itu semua sedikit demi sedikit. لأن الحياة الاجتماعية هي أساسها مبنية على الصدق. Nah, الحياة المهنية، الحياة الاجتماعية، الحياة التي بيننا وبين الناس مبنية على الصدق. jadi kita semua berkumpul dalam kehidupan ini dengan kehidupan yang benar. وبعده Kemudian سيدنا عبد القادر الجيلاني ينطلق Syekh Abdul Qadir Jilani ويتابع مسيرته. kemudian Syekh Abdul Qadir Jilani ينطلق يمشي berjalan ويتابع مسيرته dalam kisah-kisahnya حتى يصل إلى بغداد، sampai pada ke negeri Baghdad. ثم هناك Kemudian di sana يلتقي بالعلماء yakni mengikuti para ulama ويلتقي بالمعاهد، dan mengikuti orang-orang yang berijtihad, ثم يتلقى العلم kemudian sehingga dia mendapatkan ilmu حتى يكون أفضل تلميذ، sehingga dia menjadi orang yang benar-benar the best، يعني أفضل يعني the best، lebih menjadi orang yang utama dalam menuntut ilmu, ويكون مريدا مخلصا مؤدبا مع أستاذه ومربيه. menjadi orang-orang yang ikhlas, yang ingin kehidupan dengan mengabdi kepada gurunya. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بالصالحين. Kemudian mudah-mudahan Allah manfaat berkatnya with salihin wa ulama wa awliya, amin ya rabbal alamin. Allahumma ya rabbal alamin, ya raja as-sa'ilin, ya aman al-khaifin, ya mujib da'watal muttarin. Allahumma innana nadhkuru awliya'aka fi hadhihi as-sa'at mubarakah, wa anta ya Rasulullah qult 'inda dhikri as-salihin tanzilu ar-rahmat. اللهم ارحمنا بهم يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. اللهم يا أرحم الراحمين بارك هذا المكان وأهله وفروعه وأصوله إلى يوم الدين. اللهم اجعل البركة في أرزاقنا وأرزاقهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا الكونتراكشن إن شاء الله مباركا بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنهم يحبونك ويحبون رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فأفض عليهم خيراتك وبركاتك يا الله. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام
اشف مرضانا ومرضاهم يا الله. اللهم اشف اختنا استري الحج عمران، اللهم اشفها يا رب العالمين، اللهم اشفها وعافها من كل سوء وضرر وبلاء يا ارحم الراحمين يا الله. اللهم انت اعلم بها وانت اعلم بحالتها يا ارحم الراحمين. اللهم يا رب علمك بحالنا يغنيك عن سؤالنا. اللهم انك رؤوف رحيم بنا يا ارحم الراحمين، فارحمها وابعد عنا وعنها كل مرض. اللهم اشفها وعافها، اللهم اشفها وعافها شفاء لا يغادر سقما يا ارحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. اللهم يا ربي بارك لنا ولكم في عمرنا وعمركم يا رب العالمين، واجعلنا واياكم من طويلي الاعمار وممن طال عمرهم وحسن عملهم يا ارحم الراحمين. اللهم اعطنا القوه، اللهم اعطنا القوه والصبر، اللهم اعطنا قوه وصبرا على اداء هذه الرساله وهذه الامانه يا ارحم الراحمين يا الله. اللهم يا رب اجعلنا عونا لعبادك، اللهم اجعلنا عونا للمساكين والايتام. اللهم يا رب بارك لنا في وقتنا، وبارك لنا في عمرنا، وبارك لنا في أرزاقنا، وبارك لنا في حياتنا يا أرحم الراحمين. توسلنا إليك بحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وبالأولياء الذي ذكرنا يا الله، وبجاه سيدنا محمد وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، نهدي لهم مثل ثواب سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا اللهم عذاب النار. وصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، والحمد لله رب العالمين. تقبلنا يا الله، آمين. جزاكم الله خير يا بيب.